Šukar alen amen sarine vi pjengi edicija. Dikerdili ceremonija avdive di Paske Lafesko, kotaro šeruno e Mitrovicake komunako Erdenatić, kotaro Vetvendosie. Jaftisaren vaš o tehnikune šeruno e talo komisijako vaš Evropani komisija vaš o ljedipea vrune politikako e Amerikake senatesko Džen Šahen, e phikujpea pere kolegiendar propozingja o proe krisi vaš e demokracija thaj prosperiteti ano ratoriguno Balkani, ano paluno bešipe senatesko. E phikujpea e senatoriengo Roger Wicker, Ben Cardin, Dick Durbin thaj Chris Van Hollen, propozipe e senatorako si to promovipe ledipesko maškaro thana ratorigune Balkanesko, numa ini odolengo ledipe jekhone Amerikake themiengo ani umal e kibernetikune siguripasko thaj dikiripe kibernetikako dikhindo e čhelale zoralipja Iranesko thaj Rusijako vaš te keren rajoni objektivi olengo. Prekale deklarata kotar e Šanen, krisi phikuinla demokratikuno stabiliteti thaj ekonomikuno evolviripe rajonesko prekale infrastrukturaki inicijativa, trego thaj antikorupcija, astarindo i krisino normalizipe sankcionja, vaš te ačhavgjol aktorja destabilizipaske. Kosovaki presidenta Vjosa Osmani adžukergja ano bešipe talo presidente Evropake parlamentesko Reinen Wieland. Ano bešipe vakerdilo vašo integripesko procesi Kosovako ano Evropaki Unija, sarini vašo palune evolviripja ano than thaj rajoni. E presidenta Osmani mothavgja šukar pendžaripe Kosovako vašo phiravdo phikuipe Evropake parlamentesko, vašo integripe Kosovako ani Evropaki Unija, numa i mothavgja mangipe kaj akava phikuipe te phiravgjol. E Osmani poticiringja obligipe e mamujutne rigako e populacijako thaj institucijenge e Republikako vašo integripe ani Evropaki Unija. Reflektipe ini ano pherdo koordinipe avrune politikengo thaj siguripesko o dele Evropaki Unijako. Ko phiravipe vakergja vašo Kosovako angažipe, vašo trumalipe thaj vaktuno stabiliteti ano rajoni. Eks šeruno ministri Isa Mustafa ani jekh intervista vašo RTK vakergja vašo lila anglo ohto berša kote akceptisale kotaro šeruni diplomata Evropaki Unijako Federica Mogherini, jekh dive anglo parafipe ljekanipesko 2015. Prekalo Mustafa, odova lil si to jekh garancija e asocijacijake komunengo e buderi Srbijencar, kote na ka ovela kompetenca egzekutivuni. Ko maškar vakti, eks ambasadori e Holandijako Robert Boč komentingja deklaripja eks Kosovake šerune ministresko Isa Mustafa, dendo vašo RTK. Prekale esto učo reprezenti Evropaki Unijako vaše avruni politika thaj siguripe Josep Borrell, thaj emisari vašo dijalogi Miroslav Lajčak mangla pe te respektinen o lil kotar e Federica Mogherini, te sine kaj si len objektivuno maškar ljedijutno, mangla pe te pakjan kaj ma te phagen akava pakjavipe, vakergja o Boč, kova jekhuno akale deklarata publikingja ini deklaripe Mustafasko. Penakipe ka dikhen jekh kotar e emisijako Jekhipe kova emitingjola tahara savatone dive pe ora 14. Ano Ravensbrück, ano Bergen-Belsen, ano Jasenovac. Ekspozita si kerdi kotaro Germanijako centro vašo Roma thaj Sintija, kote oj phirgja ano ratorigune Balkaneske thema, kote ano masek maj ka ovel thanimi ani Priština. Ano putaripe ekspozitako lela kotor o Kosovako šeruno ministri Albin Kurti, ambasadori e themiengo sar Germanija, Italija, reprezenti Evropaki Unijako thaj ververutne organizacije avrune thaj themutne. Never forget, kur Mos e harro, ky udhëzim për të kujtuar gjithmonë Holokaustin ka një domethënie të veçantë në rastin e romëve dhe sintëve, sepse gjenocidi ndaj tyre është lënë shpesh herë në harresë. Kaq shumë sa që historianët i njohin ata si viktimat e harruara të Holokaustit. Ano leparno bešipe khardile o duj džene kola triumfinde o Todine vaš romengo integripe ani Kosova. O beršeske Todine lelile ano Bruksel, thaj ulavdile kotar Evropaki Unija vaš o romengo integripe ano Ratoriguno Balkani thaj Turkija. Angluni Todina lela o šeruno fisesko vaš o šukarno rajpe Habit Hajredini, the dujto leli e Andra Mustafa, kotar e Organizacija vaš stabiliteti socioekonomikuno. Ano leparno bešipe sine kharde uče themeske reprezentija, ambasadorija, politikune romane reprezentija, reprezentija e maškar themutne organizacijengo thaj civiljune malipesko ani Kosova. Ano ramje e proektesko vaš o kotorljipe thaj zoralipe ekonomijako ano Ratoriguno Balkani, organizacija Help Kosovo akava berš putargja o konkursi vaš o deipe grantjengo vaš o neve thaj egzistune biznesija. Vaš maj buderi vakerla o Gent Sarači kotar e organizacija Help. Organizata gjermane Help është aktive në Kosovë qysh prej vitit 2015. Tash edhe në vitin 2023 jemi aktiv me grante në shtatë komuna, Prishtinë, Prizren, Pejë, Lipjan, Junik, Mamush dhe Mitrovica e Jugut. Kemi bo thirrjen para pak ditësh. Afati për aplikim për gjithë qytetarët e këtyre komunave është deri me 19 maj. Inkurajojmë qytetarët për me apliku, po s'pari me na përcjell në rrjetet sociale, në mënyrë që i kemi bo publike të gjitha detajet të cilat janë të nevojshme për mënyrën e aplikimit. Pe nahkipe ka dikhen maj mahatne divune nevipja kotar e lumija. Buderi 210 personja našalde po dživdipe thaj miljencar javera sine obligime te evakuingjon palo so buderi 220 lenja iklile kotar o pere thana, palo bare bršineske peripja. Prekalo raportja vaš o jekh dive thaj kvaš palo bršin so regularno perela vaš o šov maseka, vakergjola kaj sakoja len iklili kotar o poro than thaj kotar e rig Bolonje dži ani rig Vrdlobjanipaski ano jekh lungipe kotar o 115. Raportisale vaš o 280 phuvjake puzipja. Italijaki ministri vaš o civilno garavipe Nelo Musumeci vakergje kaj tropikuni klimatikuni situacija kana resljili ani Italija. Raipe e šerune ministresko Giorgia Meloni khargja vaš o Marte kaj avela jekh bešipe kaj te diskutingjol vaš e kriza. Gara vaš e formula jekh planifikisali vaš akava vikendi numaj anulisalo vaš o sebepi e bršineske peripjengo. Dikhlen e nevipjenge edicija pe romani čhib, pe nahkipe oven amare programjencar.